Kelebihan geubi kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad. Teungeut mantong dalam buleuen suci Ramadan jeuet keu ibadah. Shaumus shaim ibadatun. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Segenap pujoe meuri sama-sama lé geutanyoe seulalu untuk tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Taala. Juga geutanyoe beuseulaweuet kepada Rasulullah, pada keluarga, para sahabat, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Kata-kata takzim kemuliaan kepada teungku-teungku, gurée-gurée kamoe nyang hadir. Yang mulia Imum Syik Masjid Abia dan pengurus masjid, dan kepada seluruh jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin sekalian, berhubung gurée geutanyoe nyang geutanyoe tajadwalkan untuk menjadi khatib di awal daripada buleuen suci Ramadan, Jumat awal buleuen Ramadan, beliau berhalangan, insya Allah lôn tuan menjadi pengganti daripada beliau. Tameulakée bak Allah, semoga pelaksanaan kegiatan Jumat bak uroe nyang sangat mulia nyoe neubi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah sekalian, na 10 boh rahasia yang dikandung di dalam buleuen suci Ramadan. Di antaranya yang pertama, neupeutrön oleh Allah Subhanahu wa Taala saboh malam yang menjadi pengampunan dosa adalah malam Lailatul Qadar. Dengan dalil firman-Nya Allah Subhanahu wa Taala, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Itu sebagai dalil. Keistimewaan nyang hana tarumpok bak buleuen-buleuen nyang laén, soe-soe mantong lé geutanyoe tarumpok malam Lailatul Qadar nyan, geubi pahala khairum min alfi syahrin. Leubeh gét daripada 1000 buleuen geutanyoe beribadah. Para ulama-ulama sepakat untuk muafakah di dalam ketentuan buleuen, ketentuan daripada malam Lailatul Qadar, 10 yang terakhir tiap-tiap malam ganjil, mulai 21 dan seterusnya. Kebiasaan geutanyoe di Masjid Baitul A'la lil Mujahidin, geutanyoe na taadakan qiyamul lail di tiap-tiap malam ganjil. Untuk hal nyan, nyoe kamoe sampaikan untuk nyang isi di akhir-akhir daripada buleuen suci Ramadan, tiap-tiap malam ganjil, soe teupeue deungon teukeudi Allah, nyoe tarumpok saah yang sangat mulia nyan. Kemudian yang kedua, keistimewaan dalam buleuen suci Ramadan neupeutrön oleh Allah Subhanahu wa Taala Al-Quranul Karim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas. Neupeutrön Al-Quran sebagai imam bagi geutanyoe, sebagai arah untuk menuju kebaikan, untuk lé geutanyoe berpegang segala kebenaran-kebenaran dari penafsiran-penafsiran para mujtahid, membuat kitab-kitab dan lain sebagainya. Hingga dari tafsiran-tafsiran tersebut, geutanyoe dapat untuk berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang ketiga, geubuka pintu syurga. Dalam syurga na lapan boh pintu. Meunyoe neuraka tujoh boh pintu, syurga lapan boh pintu. Di antara lapan-lapan boh pintu nyan, na pintu khusus saboh. Bahasa geutanyoe nyan ruang VIP. Bagi soe? Bagi geutanyoe nyang memang melaksanakan ibadah puasa wajib di dalam buleuen suci Ramadhan. Geutanyoe nyang sempurna dalam melaksanakan nyan geupeutamong khusus rot pintu nyan. Abéh geupeutamong geutanyoe geutôb, geupeunan deungon pintu nyan pintu Ar-Rayyan, khusus bagi geutanyoe nyang berpuasa di dalam buleuen suci Ramadhan. Kemudian yang keempat, buleuen suci Ramadhan penuh dengan kebaikan. Luar biasa. Hana bak umat-umat nyang laén kelebihan geubi keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad. Teungeut mantong dalam buleuen suci Ramadhan jeuet keu ibadah. Shaumus shaim ibadatun. Teungeut kon tajak éh lam buleuen suci Ramadhan. Meunyoe memang tapeurgunakan lé geutanyoe beungoh taéh, tabeudôh cot uroe, lheueh cot uroe taéh lom tasambong lom sampai jeuet keu buka, nyan meukruh. Teungeut nyan seukeudar lé geutanyoe untuk ék taibadah malam. Nyan teungeut nyan geuhitong nafah geutanyoe. Nafah nyang teubiet, nafah nyang tatarék, geuhitong meujadi keubaikan, geuhitong meujadi tasbeh, geuhitong meujadi istighfar. Bajée nyang tanyoe sôk, tajak Jumat, tajak seumayang taraweh, silop nyang tanyoe sôk, pat mantong nyang tanyoe duek, tanoh nyang tanyoe gidong, silop nyang tanyoe gidong, nyang mamandum meujadi saksi keubaikan-keubaikan geutanyoe nyang akan geubalah singoh di dalam syurga-Nya Allah. Kemudian yang kelima, rahasia di dalam buleuen suci Ramadhan nyoe diwajibkan kepada geutanyoe berpuasa dengan dalilnya, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Kemudian yang keenam, amal dilipatgandakan. Amal nyang tanyoe peubuet, baik seudeukah lain sebagainya, ada nilai 10, bahkan na nilai trok 70. Tapi meunyoe nilai puasa nyoe, nyoe khusus geubri nilai lé Allah Subhanahu wa Taala, illa shaum, kecuali puasa, fa innahu li wa ana ajza bih. Pahala puasa itu rahasia Allah. Maka singoh nyoe kheueh lé geutanyoe jeuet geupeuglah geutanyoe lé Allah Taala. Teukeudi na keukurangan-keukurangan dalam dosa geutanyoe nyang tidak terampuni, geucok rahasia puasa nyan, hingga geupeuduek bisa menutupi keukurangan di dalam ibadah geutanyoe. Dan tamong syeuruga pun bagi ureuëng nyang puasa rahasia cit. Geutanyoe puasa keu rahasia cit nyan. Lam keuluwarga teuh, aneuëk, ureuëng inong, hana jiteupeue tanyoe na tapuasa, hana tapuasa. Jiteupeue seucara lahé sagai. Tanyoe hana tapajoh makanan. Tapi seucara batin kadang geutanyoe lam kamba-kamba ka jeuet tapajoh hana soe teupeue. Itu rahasia. Rahasia geutanyoe nyan. Jeuet tapeudeuh bak ureuëng lé geutanyoe bahwa na tapuasa, itu patéh lé ureuëng. Tapi bak Allah geuteupeue bahwa geutanyoe na tapuasa, hana tapuasa. Maka nyoe ibadah rahasia. Keu peutamong syeuruga pun seucara rahasia. Malaikat nyang menjaga syeuruga hingga hireuen geuh. Geujak lapor bak Allah, "Ya Allah, na umat Nabi Muhammad nyang itamong syeuruga tanpa seupengetahuan lôn, ya Allah. Mangkeupeue cit neuboh lôn sebagai malaikat nyang menjaga pintu syeuruga? Wahai malaikat, itu ibadah rahasia bagi umat Nabi Muhammad dan umat-umat nyang laén. Puasa rahasia, lôn peutamong syeuruga juga rahasia, nyan hak lôn, kheun Allah. Kemudian yang kedelapan, rahasia juga di dalam bulan suci Ramadan, melatih sifat kesabaran. Sabar di ateueh segala hal. Hawa teuh makanan ni, abéh hawa teuh. Tapi payah tasaba kana gohlom trok watée. Heuet abéh heuet sesuatu. Meunyoe heuet nyan nyang memang larangan dalam buleuen suci Ramadan, nyan teutap di kita tidak bisa untuk talaksanakan. Maka mendidik sifat kesabaran, baik untuk lé geutanyoe takonsumsi makanan lahé, makanan nyang untuk jasmani, dan untuk lé geutanyoe takonsumsi makanan untuk makanan batin geutanyoe, makanan rohani. Tanyoe na dua boh makanan, makanan lahé, makanan batin. Makanan lahé, makanan nyang tanyoe pajoh biasa-biasa, baik makanan, minuman, dan sebagainya. Makanan batin, itulah ibadah. Berzikir, puasa, baca Al-Quran. Meunyoe geutanyoe han ék untuk tapeunetral dua boh makanan nyan, nyan geutanyoe hana nyaman udeb, han bahagia udeb, han teuntram udeb. Ureuëng le that harta, makanan peue nyang hawa gobnyan ék geubloe. Tapi gohlom teuntée gobnyan bisa nyaman dalam udeb. Pakon? Kana hana makanan saboh teuk. Meunan cit seubaliknya, itu ibadat luar biasa, uroe malam ibadat lé geutanyoe. Pruet hana maasoe, hana mungken cit. Makanya keuh, untuk lé geutanyoe nyaman udeb geutanyoe, nyaman jiwa geutanyoe, nyaman pikiran geutanyoe, lé geutanyoe beutapeustabil dua boh makanan, baik makanan lahé meunan cit makanan batin. Kemudian nyang keu-19, geubri syafaah singoh uroe akhirat. Mana syafaah sebagai peulantara, peunolong, lagée syafaah geubri lé Nabi geutanyoe kepada geutanyoe umatnya, geutulông geutanyoe singoh. Puasa pun bisa menjadi syafaah bagi geutanyoe. Na dua boh amalan nyang menjadi syafaah, "As-saumu wal Qur'an syafa'ani li abdi yaumil qiyamah." Puasa dan membaca Al-Quran itu dapat memberi syafaah, dapat membantu, dapat itulông geutanyoe amalan nyang singoh uroe akhirat. Kemudian yang terakhir, yang ke-10, geuistijabah doa-doa geutanyoe. Di antara teumpat mustajabah doa, watée mustajabah doa, le teumpat-teumpat. Keu contoh uroe Jumat, watée geuduek khatib di antara rukun dua khutubah, inan teumpat mustajabah doa. Grak jaroe tanyoe baca doa. Meunan cit antara abéh watée asa itamong watée maghrib, itu teumpat mustajabah doa. Le teumpat-teumpat mustajabah doa. Yang paling utama teumpat mustajabah doa dan kon saboh watée malah sebulan penuh. Itulah buleuen suci Ramadan. Kapan saja. Peu kheueh uroe, peu kheueh malam, itu teumpat mustajabah doa. Maka karena nyan dibri bonus oleh Allah Taala kepada kita, kita pergunakan untuk selalu memperbanyak doa, memperbanyak permohonan kepada Allah, minta pengampunan dosa, diselamatkan iman, selamat keluarga, selamat aneuk, selamat geutanyoe di dalam alam kubur, geupeuseulamat geutanyoe di dalam uroe akhirat singoh watée taék, di ateueh titi siratal mustaqim. Meulakée mandum. Ya, karena nyoe teumpat-teumpat mustajabah doa. Oh na goe thon awai lôn abéh lôn meulakée. Ubena doa-doa abéh lôn lakée. Tapi meuntang lagée soe cit. Lakée beuseuhat, malah meutamah sakét. Geutanyoe bék brok zan keupada Allah Taala. Allah óh watée geutanyoe tameulakée, geukalon toh nyang leubeh peunteng geubi keu geutanyoe. Geutanyoe sakét, tameudoa sabe, "Ya Allah, neupeusehat lôn, ya Allah." Malah kon ngeudoa, tameukaôi-kaôi lom beusakét. Tapi hana geubi keuseumbuhan. Rupanya geutanyoe jai that dosa mantong. Dosa jai that-that geutanyoe. Geupeuamphon dosa geutanyoe deungon beureukat doa. Man keupeue teuma meunyoe geupeusehat? Dosa geutanyoe hana amphon. Dosa mantong lagée sot. Itu kebijakan, kebijaksanaan daripada Allah Subhanahu wa Taala nyang lé geutanyoe bék suuzan teuntang peue nyang tanyoe meulakée, kadang hana trok. Ata doa nyoe, óh watée geutanyoe meudoa, mungken rot doa geutanyoe, mungken rot doa aneuëk, mungken rot doa ureuëng syik, mungken rot doa ngon. Geutanyoe sabe-sabe tameudoa, sabe-sabe geuteurimong lé Allah Taala. Itu bék meurasa takabur. Kadang kon peurkataan geutanyoe nyang geuteurimong, ih, peurkataan ureuëng syik geutanyoe, ih, nyang ka tuha geuh. Lheueh seumayang meudoa, "Ya Allah, neubi aneuëk lôn, ya Allah, beumudah rezeki, beubeurhasi dalam usaha, beumakmu dalam udeb." Ih, doa ureuëng syik geutanyoe nyang geuteurimong. Maka geutanyoe dalam hubungan untuk istijabah doa, hubungan dengan manusia harus lé geutanyoe sempurna. Hablum minallah beupaih, hablum minannas juga beupaih. Meunyoe paih lé geutanyoe udeb deungon sesama, insya Allah peue nyang geutanyoe meulakée, peue nyang geutanyoe harapkan geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah.